do големи мости има да затекнеш барем едно 15-ти, 20. Мртве риби, а? Да. А кај сте видели то? Са. Уназад 5-6 дана. 5-6 дана? Да, да. Камо? Тега видиш и га тамо кот камен. Аха, едно. Да. Нема нека информација да? Па ево, ја први пут то чујем. Не сум да. Значи 5-6 дана, па има ли их доста? Па има. Значи испод сваког брзака, испод сваког брзака. Јас сте видели. Добро, да не правимо панику. Едно смо видели. Не е паника, не е паника. Има их. До големи мост има да избориш барем едно 30-40 комади. Угинуле. Што ми е мало. Добро, питат ќемо. И великих и мали. Добро, ali to se ljudi kupaju? Pa kupaju se ljudi. Pa ne, ne, nego ako ribe ginu, da se ne... Dobro. Znači sad treba da lovimo i uginulu ribu. Eno je. Eno je, okrenula se. Pitat ćemo Zavod za javno zdravlje. E, samo nam još to treba. Evo je tamo, evo je ovamo. Evo je tako od kamena. Da, evo je ovamo. A evo je ovo. Da, da, da. Uuu, evo je ovo. Dobro tamo, barem ima reći da je i sena i marno. Hladna voda. Evo je. Uuu, evo je. Evo je. Šta je to, klan? To je krkavac. A? To je krkuška. To je skoro uginulo. Evo je još jedna. Evo je tamo još jedna. Radim u otežanim uslovima. Zato nam je portal posećen. Ne radimo iz kancelarije, nego na terenu. I ovdje, evo, samo nastavi, jedna, dve. Evo je još jedna. Evo ovamo još jedna. A evo i s tvoje leve strane, pa je pazit. Pazit će da je nagaziš sad.